Mơguah anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆n wa ing ƀuôn sang khăp ing, kơmơi kiăng mơdah tơlơi yơh lĕ. Ruă ruê kơ ƀing kơnuk kơna Yuan anai sĭt nik ta ƀuh lui tơlơi rŭng ñu dêh. Tơlơi rŭng kơ ñu gơ̆t, yua dah tơlơi rŭng kơ ñu lĕ arăng anai suă hĭ sem gru ñu ƀơi anih pôl ƀuôn hgŭm. Yua lĕ arăng tơm kơ ñu, ñu arăng lăp, arăng yap kơ ñu tŏ mơ̆ng hrơi anai. Arăng ƀu hmâo yap ñu tơpul mơnuih ƀuôn hgŭm kiă kriê lŏn čar hiam dơ̆ng ôh. Yua anŭn arăng suă hla gru ñu lĕ arăng tơm ñu hla gru Đảng Cộng hòa Việt Nam. Anŭn lĕ Đảng Cộng hòa anai lĕ ñu hmâo đảng, ñu tui kiă kriê lŏn čar mơ̆ng anai pơ anăp. Tơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Hiư̆m pă. Anŭn yơh tơlơi ƀuh ră anai lĕ ñu rŭng mơai yơh. Tui hơnai lĕ Phạm Minh Chính, tơpul phái đoàn tơ ñu nao pơ anih čar rơngiao lu ƀing Yuan ñu ur krao. Lĕ dơ̆ng hrơi tơm brơi kơ pơdah. Ƀing Yuan ur krao lĕ dơ̆ng Phạm Minh Chính hiăp ƀlŏr, lĕ kơ Đảng Cộng sản hiăp plư, prai ană ƀuôn sang, lu ta kơ ñu lĕ ñu ngă sat. Yua anŭn anai mơi kiăng brơi ih sem lăng, hlâo kơ mơi kiăng yơh lĕ, ih lăng yơh video, ƀing čar tač rơngiao suă sem gru Đảng Cộng sản Việt Nam. Arăng phơi ñu yơh, arăng phơi ñu yơh. Arăng phơi ñu yơh. Anai brơi ih lăng anai. Anai anai. Tơdah mơi hiăp mă đôč, mơi lĕ mơi ƀlŏr mă đôč. Anai mơi hiăp nói có sách mách có chứng, brơi ih lăng, arăng suă sem gru ñu anai. Anai anai. Tơm pơ Cộng hòa lĕ dŏ ƀơi anŭn ƀơi ah. Ta ƀuh yơh, lĕ đah đong ih mĭt wa. Ih lăng bĕ. Hiư̆m pă Đảng Cộng sản mơ̆ng anai pơ anăp dŏ kơjăp mơ̆ hă. Lĕ dơ̆ng ñu tui mơ̆ hợp tác čar arăng tơlơi sĭ gơnam thơ ƀôdah anai dih. Anŭn arăng črăp, ta lăk kơ Cộng hòa dơ̆ng ƀơi anŭn. Sơkai Việt Nam ƀai sơkai anai. Khỏi huĭ yơh. Anŭn tơlơi mơi kiăng ră ruai, ta lŏm ta hăng tơlơi anai dih anai ñu puă sơkai čuă anai. Ƀơi ƀu mơ̆ anŭn ta, ƀu mă lĕ, ƀu năp lĕ, ƀu năp thâo mơ̆ ta. Sơkai pĕ lăk kơ. Ƀu bơni, ƀu ñu lăk kơ mơi jĕ lĕ. Dua yơh. Mă tơlơi lĕ. Anai ngă tơ̆ng. Thâo mơ̆ ngă tơ̆ng, kơ tơjuă đơi lah. Alah. Xâm lược, xâm lăng lah. Phá rối lah, chia rẽ đoàn kết lah. Cộng sản anai. Giết người là cộng sản. Arăng khă pơđam lĕ yơh. Arăng tŏm pleng čuh lŏm pơđam ta. Tơp tơ ñu mơ̆ hŏ, pơjing mơnuih tơ ñu mơ̆ hŏ. Mă lŏn ala arăng tơ ñu mơ̆ hŏ. Gai roi arăng tơ ñu mơ̆ hŏ. Phá rối arăng tơ ñu mơ̆ hŏ. Ƀing cộng sản. Anai. Tui ih ƀuh anai lah, hla gru anai lah, ñu glưh hla gru Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu tơm hla gru Đảng Cộng hòa. Hiư̆m pă tui ih mĭn, Đảng Cộng sản mơ̆ng anai pơ anăp kơjăp mơ̆ hă, tui ih lăng anai dêh. Tui kâo ƀuh anai cộng sản, arăng pơčeng tơ. Čeng arăng phơi ñu lĕ anŭn. Yua tơlơi arăng pơtơlơi lĕ tơlơi đet anai lĕ, tơlơi prŏng yơh. Mơ̆n anai tơlơi đet, mơ̆ng đưm đă ră hlâo arăng tŏm pleng lah, arăng čuh lŏm lah ñu. Ngă anŭn yơh, mơ̆ krư̆ kơđăl ană plơi pla mơnuih ƀôn sang yơh, ană tơlơi kia tơ anai. Pơ lĕ ñu ngă tơlơi mơak lĕ, lu arăng đuaĭ lĕ, lu ñu krư̆ lĕ, lu ñu čăm biêng lĕ. Tơlơi anai ñu huĭ, ñu huĭ anai ñu huĭ. Ñu tlưh ƀơi anăp tơlơi ƀơi tlôn anai tơlơi pih yơh. Anai huĭ. Ñu ƀuh ƀơi anăp arăng phơi lĕ anŭn ƀơi tlôn tih ƀơi lŏn tơm ngơ tih ăt ñu huĭ mơ̆. Anŭn yơh. Anai ñu tŭ krao, ñu tŭ krei, ñu tŭ plư, tŭ plač. Arăng pih, lĕ pih em sen lĕ. Anŭn yơh. Cộng sản pih em sen lĕ. Mơ̆ lội tơ̆ng mơ̆ yua ta. Không có dùng, có tác dụng ta. Cộng sản anai. Ñu lừa đảo anai. Nó phá rối anai. Ăn cướp anai, cướp đất đai người ta anai. Chiếm đoạt tài sản người ta anai. Đứng đường cướp, giết người cướp của anai. Ƀing cộng sản anai anai. Lĕ anŭn mă trem kơnăm arăng mơ̆ tơlơi hluai, mơ̆ tơlơi pŭ, mơ̆ tơlơi luă yơh. Ƀing cộng sản anai. Ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Dua hrơi ăt msĕ mơ̆. Ơi Adai mơ̆ng phơi ƀơi anăp tơlơi, Liên Hiệp Quốc phơi ñu ƀơi anăp tơlơi anŭn. Hlơi arăng ƀu lui lah, arăng ƀuh pih yơh, ƀôn sang ta ăt msĕ mơ̆ ƀu lui mơ̆. Lăng tơ thun ƀai hrơi. Anŭn kơ tơlơi biă. Pơ tơ ih ƀuh lĕ arăng suă lĕ hla gru ñu anai, sem gru ñu anai. Hla kơ ñu arăng suă hĭ lĕ anai. Pơ kơ pih păng ră anai ană ƀôn sang ta hlơi ƀing mă bruă kơnă Yuan anai yơh. Lĕ cộng sản anai kơjăp mă, kơnă Yuan kơjăp mă. Pơ ñu dah ñu ƀuh rup anai video anai ñu rơngot hă, ƀôdah ñu mă. Ƀing anŭn ƀing mă bruă asâo Yuan anai, ñu rơngot hă ñu mă. Ƀuh arăng suă hĭ hla kơ tơ anai. Ƀing anŭn lĕ, ƀing anŭn kơ ƀu thâo lĕ mơak, ƀu thâo lĕ rơngot, ƀing anŭn lĕ. Lĕ cộng sản tơlơi anai lĕ anŭn yơh nao lĕ. Jing tlô kŏ ñu hmâo tlô jing. Hmâo tlô tơ̆ng ta. Đu tui cộng sản anai tlô hrup cộng sản yơh. Cộng sản tơlơi anai dih anŭn hrup cộng sản. Cộng sản anai tlô tŏ kŏ ñu tlô tơ yŭ. Anŭn tơlơi anai lĕ tơjuă nao yơh. Lĕ mơ̆n đu tui tơ̆ng. Thun ƀai hrơi pă tơ̆n ñu dŏ kơ tơm lŏn ala ta. Arăng mơ̆ tơlơi lĕ ngê. Ñu mlâo mơ̆n, ñu huĭ mơ̆n. Ƀu dŏ tui cộng sản, cộng sản pơnah hĭ ñu anai. Pơ cộng sản lŏn anŭn hmâo dơ̆ng, sĭ ƀing Trung Quốc lĕ. Cộng sản tui hmâo lŏn dơ̆ng lĕ. Dơ̆ng ngă hlŭn Trung Quốc kơ hmâo. Ƀu djơ̆ dŏ tui mơ̆n dơ̆ng lŏn Trung Yuan anai hmâo dơ̆ng lĕ. Dŏ ƀôn sang ta mlâo, ƀôn sang ta anai. Ñu rŏt mă tơkuai ñu, Yuđa anŭn kơ hmâo. Anŭn kơ hmâo. Tui anŭn yơh. Đăm ană plơi pla anai ƀôn sang ta tui yơh ta anai. Anai ta thâo ngă kơ ñu lĕ. Ta ƀu thâo ngă kơ ñu lĕ, ta dưi đuaĭ. Đuaĭ kơ Yuan klin, đuaĭ kơ ñu pơčô pơčao. Đuaĭ kơ ñu năm plư nao krao. Yua mă ƀu ƀu grot lĕ. Nao krao, mơ̆ kơ ƀơ̆ hma dih, nao krao su, mơ̆ kơ ƀă dih nao dŏ. Ƀă yơh anŭn, anŭn ngă. Mơ̆ hĭ cộng sản anŭn. Pô nik nak mơ̆ pô mdrŏng. Sĭ lŏn sat anŭn mơ̆ ngă pô sang kiăng. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Lĕ anŭn đảng cộng sản anai, tlưh yơh. Tlưh lĕ anŭn lĕ, Cộng hòa dơ̆ng mŭt. Samơ̆ ta tui kâo ƀuh lĕ. Mŭt mơ̆ Cộng hòa ta anŭn kâo ăt reng mơ̆, kâo ăt huĭ mơ̆. Lĕ huĭ, Yuan, bruă Yuan kơ anŭn. Pô ta bruă ta. Bruă ta, ta ngă bruă ta, ta. Anai bruă anai lĕ tui pơnăp dih lĕ. Ta ƀuh rŏ răng, Cộng hòa arăng pơđĭ. Kơ jrăp dơ̆ng. Anai Việt Nam lĕ cộng sản anai lĕ cộng sản plĕ trôn yơh. Plĕ trôn yơh. Plĕ trôn anai yơh. Anai ih ƀuh mơ̆ hlak kơ mơ̆ng blung ƀơi anai anai yơh. Lĕ kơ đe suă hĭ anŭn tơm hlak kơ Cộng hòa yơh. Ơ lah. Tơm ƀơi anŭn. Ơ lah. Anŭn anai tơlơi mơi mơtă tơlơi yet lĕ mĕt wa ayŏng ƀôn sang, tơ ayŏng tơ kơ mơi ih ƀuh laih. Mơi mă video, lĕ mă rup brơi ih lăng, kơ mơ̆n ƀuh pơklă ƀing ih hrơi đăm brơi blan đăm tih. Ƀing ih bơni Yuan, Yuan hmâo dŏ, dŏ ñu lĕ. Yuan anai lĕ tơlơi rơgơi. Dŏ amăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, lĕ dơ̆ng hlak kơ ñu djăp anih ñu lĕ. Kơ anai hiư̆m pă hlak kơ djăp anih, dŏ amăng văn phòng arăng lĕ, amăng phòng, amăng kơmpul gum lu anai lĕ arăng lĕ suă mơ̆ hiư̆m pă ta mĭn. Tar ƀar lŏn ala hlak kơ anai. Tar ƀar lŏn ala hiư̆m pă lĕ mĭn lĕ. Lăm čơpôh čar pôh hlak kơ anai yơh. Ih lăng tơm anŭn arăng suă pih. Yua arăng suă hĭ, yua dah Việt Nam anai soh tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn. Liên Hợp Quốc tŭ juă ƀing mơnuih. Lĕ lŏm ta tơlơi soh mơkăn tơ̆. Ngă sơkê mă tui. Djăp djang. Ƀôn sang. Sĭ mơnuih ƀôn sang Đêga ta lŏm ta ñit ñu anai lĕ ñu hyu pơrai. Kiă kriê ƀing tơpul ƀôn sang Đêga ta lĕ ngă sat lu anih dơ̆ng. Anŭn ñu rŭng pơmă. Lĕ arăng tŏ mơ̆ng anai pơnăp dơ̆ng, hmâo lơ sa mơ̆ng anai pơnăp ayŏng tơ ƀôn sang tŏ ngao. Lĕ dơ̆ng nao ur krao anih Washington DC. Lĕ nao pơdah bruă kơ tơlơi Yuan pĭ pet čăm ƀing ană ƀôn sang Đêga ta. Lĕ dơ̆ng hrơi đăm brơi. Ƀing ñu hrơi đăm dih. Hrơi dua hrơi anai, hrơi đăm brơi anai, hrơi đăm dih, hrơi đăm brơi ñu truh pơ Mi dih. Hmâo ƀing tơpul Yuan, ñu ur krao, ƀu brơi Phạm Minh Chính mŭt tơma, tơlơi hiăp ƀlŏr ôh ñu lĕ. Kiăng hiăp kơpă kah ană ƀôn sang thâo tui ñu lĕ. Tơlơi hiăp ƀlŏr mơ̆ng anai pơnăp anăm brơi mŭt lŏn čar Mi ôh ñu lĕ. Tui ih ƀuh anai hiư̆m pă kơ tơ Yuan anai hiư̆m pă lĕ mŭt tơpul kơ ñu anai lĕ. Ñu arăng tañ mơ̆ arăng phưi hĭ ñu, ƀôdah arăng blah hă, ƀôdah hiư̆m pă lĕ tui ih thâo. Tui kâo ƀuh kâo thâo kâo tŭ pơmĭn kơ sem čô kâo anŭn. Arăng phưi anai, hlơi čang ngă ngă yơh. Trung Quốc lun ƀơ̆ng tơ mơ̆n yơh. Lun yơh. Arăng hlơi hă. Kâo ƀuh kơ arăng hlơi nao kŏng tơ, hlơi nao khă tơ, hlơi nao mơgiăng tơ, mơ̆ pơ mơgiăng tơ. Ƀlŏr lăm đơi lah. Mčut lăm đơi lah. Dŏp lăm đơi lah. Ƀơ̆ng pơlăm lăm tơ dơ̆ng mơ̆. Lĕ anŭn kơ ngă, gơ̆ mơnuih ƀôn sang lăm tơ dơ̆ng mơ̆. Yơh tơ lĕ, pô đĭ anŭn pơčeng, pô đĭ anŭn pơčeng ta. Tơ lĕ ană plơi pla ƀôn sang kơ ƀuh hă, ƀôn sang kơ ƀu đăm ƀu thâo anŏ ngă, ƀu thâo anŏ lĕ. Pơ ôn hơkŭm lĕ anŭn. Dŏ suai pơtluh hĭ mơ̆, čăm gru anŭn. Tui anŭn anai kâo ƀuh. Kâo ƀuh tơlơi anŭn lah. Ƀu hmâo pô hlơi tŭ jum, hmâo pô čeng ta. Anŭn yơh. Yua kơ arăng tơ anŭn mơ̆ng đưm, yua lĕ mơ̆ng đưm hă, dua tlâo thun anai kâo ƀuh hă. Việt Nam anai mŭt čar anai čar dih lĕ ƀu khĭn pơ̆ tơlơi Việt Nam ôh. Mơ̆ng anŭn lĕ, anŭn huĭ yua kơ thâo lĕ. Pơtơ anai ta arăng suai hlak kơ lĕ. Lĕ ñu nao tơ. Nao kơ tơlơi ƀu thâo krăl ta, ƀing ayŏng adơi ta ƀing rơgơi kơhnâo anŭn. Ñu mơ̆ tê, mơ̆ pran, mơ̆ jua, mơ̆ phao, mơ̆ kơtuang anŭn. Arăng čang ngă ñu ngă, mơ̆ pơnah yơh. Pơnah yơh. Tui kâo ƀuh kâo mĭn anŭn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo Trung, ƀai čin anŭn, Trung Quốc ngă kơ ñu anŭn. Huĭ kơ soh tơlơi phiăn anai. Mơ̆ pơ mơgiăng, mơ̆ pơ djru, mơ̆ ngă anai. Pơ anai dơ̆ng lĕ, ñu hrah đuaĭ kơ lĕ ngă lĕ. Hlơi anai djru ñu. Mơ̆ pơ djru ñu, tui kâo ƀuh kâo tŭ mĭn anŭn. Ngă dơ̆ng tơ kâo ih mơ̆ng ñu chiến thắng ngă ñu đom ngă dơ̆ng anai. Ơ lah. Pơ nao čar la arăng mơ̆ luăm pô kơ hŏ. Thâo khăp kơ hŏ. Yua lĕ anŭn một đảng làm một nẻo anŭn cộng sản anai anŭn. Pơ̆i lĕ nê mơ̆ ngă lăm tlôn dih anŭn. Anŭn lah, anai arăng ƀuh yơh tơdră cộng sản ngă. Yua lĕ ngă sa kơ lĕ tăp lĕ plah ƀôn sang ta tơ mơ̆ phao, mơ̆ kơtuang, mơ̆ anŭn tơlơi phiăn, mơ̆ čŏng ñu hơi. Pơ anai čar arăng rơgơi rơgơi arăng thâo pi yơh, arăng mă yơh. Ñu tŭk tơnap arăng pơ̆i mơak. Bruă tâo arăng čeng ĕp arăng hơdră ñu ngă. Arăng ƀuh pi. Ih ƀuh yơh Phạm Minh Chính lĕ nao mă, sa mă ih lĕ.